Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi sambungan ata malam di likôt. Dan senantiasalah manusia itu dalam kelalaian sehingga sampailah mereka itu akan ajal. Al-mautu ya'ti baghtatan, kematian datang secara tiba-tiba. Sedangkan kuburan yang dibutuhkan hanya amal kebajikan. Isbir, bersabarlah wahai hamba Allah, ala ahwaliha, di atas kepahitan duniawi, la mauta illa bil ajal. Apapun ceritanya, kematian tidak akan sampai kecuali telah sampai batas masanya. Jadi meunoe, tanyoe udép lam donya nyoe, lagèe neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, meunyoe teukeudi hana tabeuet watèe manyak teuh, watèe ubit-ubit geutanyoe watèe muda-muda, hana tareumpok deungoe, langsong keudroe di dayah, maka alhamdulillah, Allah Taala neubri keuseumpatan dudoe keupada geutanyoe lagèe uroe nyoe, walaupun siat, walaupun habéh tingat, paling tidak adalah, na mubacut daripada haba-haba peuingat dari ureueng-ureueng awai keupada geutanyoe, bacut-bacut sapo, taduek meu-15 minit ataupun siteungoh jeuem. Seumoga duek geutanyoe nyan 'et ka roh geutanyoe dalam kawan ureueng duek jak deungoe, berarti na keuseumpatan untuk tapeubuet bak adat. Berarti meunyoe ka neupeuroh tanyoe lé Allah Taala keu ureueng deungoe atoran, bak saboh watèe geutanyoe mungkin akan roh dalam ureueng ikot atoran. Dan bèk putôh asa geutanyoe daripada rahmat Allah. Wala taqnutu an rahmatillah. Keampunan selalu saja ada bagi orang yang ingin bertobat. Dan hana tatujan pajan Allah Taala geuteurimong keubaikan bak geutanyoe. Banyak kisah orang tempo dulu nyang neubicarakan bak geutanyoe ureueng dudoe lé para pengarang kitab, lé para pengkaji sejarah dalam mencari hidayah. Nah, artinya, watèe geukalon kiban cara ureueng nyan sampai rhot dalam ibadat trok bak tingkat dudoe beutôi-beutôi mulia di sisi Allah. Nah, lagèe cerita Bisyar Al-Hafi. Nah, sidroe wali Allah nyang na di nanggroe Arab, gobnyan seorang pemabuk kelas kakap. Jadi hana pura-pura mabuk. Ha, dah hana mumang lé. Maka hana keunoe mumang. Jadi ureueng geuundang ureueng untuk mabuk di rumoh geuh nyan. Judi, pelacur, ha, nyan kehidupan hari-hari. Tetapi di saat Allah Taala geuneuk bri hidayah, maka geutanyoe bèk tajak cap gob ureueng paléh nyan gohlom teuntèe paléh. Kecuali sampai ngon meuninggai geuh, gobnyan dalam keujahatan, meuninggai teungoh dalam keujahatan. Dan meunyoe hana nampak gobnyan kufur pih, paling-paling bisa geutanyoe taceritakan. Tetapi menjazamkan orang berbuat jahat sampai dengan ajal dia itu ahli neraka, nyan kon hak tanyoe. Pakon kon hak tanyoe? Syurga neraka nyan keuputusan kon bak makhluk. Man geutanyoe han geubi bermain-main dengan berbuat jahat dan han geubi tunda-tunda untuk taubat. Pakon han geubi tunda untuk taubat? Li'anna mauta ya'ti baghtatan, al-mautu ya'ti baghtatan. Kematian itu datang secara tiba-tiba. Buroh tanyoe lam kawan ureueng taubat. Nyang keujeuet nyoe tajak-jak taniet, "Ya Allah, lôn ka lôn taubat. Neubri hidayah keu lôn, ya Allah. Bèk neupeudosa lé ureueng syik lôn. Bèk neupeudesya mak lôn, bèk neupeudesya ayah lôn." Insya Allah, Allah Taala neuteurimong katanya. Na dalam Al-Quran, "Hatta dhaqat alaihim bima rahibat." Ka meundesak tanyoe tataubat, hana meuho jak lé. Ka beutôi-beutôi trok u sagoe, hana meuho plueng, tataubat treuk. Lagèe ureueng tuha hana lé geumeuzina, han ék lé geuseuk na. Kiban apa? Ha, lé. Ha, hana lé teunaga. Ha. Hana geumeuzina kon han ék. Kon geutaubat, han ék lé. Syuh han ék geukheun. Ha? Kiban keuneuk meuzina lom. Tetapi dalam keadaan gobnyan berputus asa, ureueng nyang ka terjebak dalam kejahatan nyang nyata, geutaubat. Fayatubu, fataba 'alallah. Geutaubat, Allah Taala geupeutaubat. Karena Allah Taala Ghafurur Rahim. Bisar kebaikan gobnyan cuma bacut. Meunyoe dub nan jahat, jeuet keu aulia, nyan mungken tapeugah nyan. Tapi takeuneueng peumungken lé Allah. Geuteubiet beungoh mumang. Geujak sigoe saho bak jalan. Deuh geukalon keureutah meutuléh Bismillahirrahmanirrahim ateueh jalan rhot. Geucok deh. Ha, karena ureueng Islam adak ban barangkaban geuturi bismillah nyan. Kecuali ureueng buta. Ataupun ureueng buta huruf. Geuteupeue gobnyan nyan kalimat mulia. Ateueh jalan rhot. Dalam keadaan mabök, seumayang teuka meuthon-thon that. Geucok ata nyan, geuculok lam kantong, geuwoe u rumoh. Watèe geuwoe u rumoh, geusampôh keureutah nyan, geucok minyeuk kasturi, geuprèt, geubôh. Geupasoe lam plastik, geupeuduek bak teumpat nyang manyang, supaya ngat teujaga. Bèk lé rhot, bèk lé gilhô-gilhô lé ureueng, bèk keunong najih. Lillah geuh. Ta'ziman. Ta'ziman lillah. Karena neupeurayeuk nama Allah. Sehingga Nabi na neupeugah dalam hadis, peue neupeugah lé Rasulullah, barangkasoe mantong nyang menjaga kalimat Bismillahirrahmanirrahim ataupun menulis kalimat Bismillahirrahmanirrahim ataupun membaca Bismillahirrahmanirrahim sekali, lillahi ta'ala tabaca ata nyan, Allah Taala geupeuampon dosa ureueng nyang baca bismillah, nyang berkekalan dengan bismillah. Karena itu nama terbaik. Bismillahirrahmanirrahim. Khusus keu umat Nabi Muhammad geupeutreun kalimat nyan di Allah. Mana goe lam Quran? Nabi Sulaiman geukirém surat keu putroe Balqis geutuléh Bismillahirrahmanirrahim. Kon lagèe nyan. Makna jih lagèe nyan, tapi Bismillahirrahmanirrahim bahasa Arab. Nabi Sulaiman kon bahasa Arab neupeugah haba. Bahasa Ibrani. Bahasa ureueng Mesir. Bahasa Palestina. Bahasa Nabi Sulaiman. Bahasa jameun. Tetapi makna jih sama lagèe Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim dalam Al-Quran. Makna jih lagèe nyan. Ha, meunyoe pendapat nyang kuat, Bismillahirrahmanirrahim nyan neupeutreun lé Allah kalimat nyan melalui Jibril, khusus keu umat Nabi Muhammad. Neucok nama nyan lé Bisyar tapeugah singkat, neukeubah ngon gét. Nyan keuinan gobnyan phon meurumpok hidayah. Cuman menyelamatkan kalimat bismillah. Kan geubaca, geupeuseulamat keureutah. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah, "Jangan engkau lewati kebaikan apapun karena kau tak tahu di mana ridha Allah kepadamu. Dan jangan pernah menyepelekan dosa kecil karena marah Allah tidak tergantung pada dosa besar." Watèe Allah Taala geuneuk ridha geutanyoe, kadang ngon sigoe taék beuet. Watèe Allah Taala geuneuk culok tanyoe lam neuraka, kadang ngon sigoe tapreh beuet, hana payah peungon gob. Hana payah peugah pengumuman, hana beuet sama nyan. Sehingga meusidroe ureueng hana soe jak. Hana payah dub nan, en hana tajak droe teusemet nan. Ha, hana payah peugah pengumuman hari. Meunyoe Allah Taala geuneuk peubeungèh droe keu geutanyoe ngon saboh rakaat tatinggai seumbahyang, ka seb. Apa alasanmu kamu melawan Allah? Kan meunan sagai. Maka lé Bisyar lheueh keujadian nyan na ureueng lumpoe. Ureueng lam gampông nyan geulumpoe nyang bahwa geuyue jak peugah siat bak rumoh nyan, sebagaimana dia mengagungkan namaku, dia menyelamatkan namaku, menyelamatkan kemuliaan nyang na bak lôn, maka uroe nyoe kiban dipeugét, kiban dipeuseulamat nama lôn, akan lôn peuseulamat jih donya akhirat. Sebagaimana dia mewangikan nama-Ku, maka akan Aku wangikan kehidupannya dan namanya di dunia dan akhirat. Nyan geulumpoe lé sidroe ureuëng ibadat nyang na lam gampông nyan. Preuek teukeujot lé. Hana mungken geupeugah. Nyoe wéwen ku. Sabab nyang geulumpoe gobnyan bicar. Na ureuëng kheun bak gobnyan, na ureuëng peugah bak gobnyan, ada suara dalam mimpinya, sampaikan kepada Bisyar itu, dia telah Aku muliakan dunia wal akhirah karena dia telah memuliakan-Ku. Han geupatéh ureuëng meulumpoe nyan, nyoe wéwen. Salah kau. Hana mungken, keuneuk mungken ilée cit. Bék lé tapeugah na geuteumayang mawöt bak Jumat tan. Na cara. Na meudeh ata siminggu sigoe, ha? Ataupun minggu raya. Trép-trép sigoe. Han cit. Hana mungken nyan. Geucutiet-cutiet droe geuh, geujak tueng seumayang, geuseumayang lom, geuéh deuh lom lumpoe thot lagée thot geupeugah. Tam pikeran geuék nyoe, kiban wéwen dua geuh. Geubeudôh lom, geuéh lom, teungeut lom, geulumpoe tathot lom. Nyoe ka nyoe. Peue ka nyoe, hana mungken keubeutulan itu berulang-ulang. Teungoh beungoh lé teuma teuboh geumeuratéb-ratéb geujak bak rumoh Bisyar, tok-tok pintoe. Kaca mabök dum sipreuk dekat ateueh jalan. Nyan bak lantai nyan ié mabök dum. Hana geuteuhôi meudong. Geubri saleuem, "Assalamualaikum, na ureuëng hamba di rumoh nyoe?" "Oh, keu meu'ah, ku hana hamba, na merdeka mandum." Jadi maksud gobnyan na ureuëng ibadat lam gampông nyoe, na ureuëng ibadat lam rumoh nyoe, hamba Allah Taala na. Hana geujaweueb, merdeka inoe, hana payah seumayang. Ha, nyoe inoe nyoe hana beurlaku sapeue nyoe, Jumat hana seumayang tan sapeue hana payah nyoe. Ha, kamoe nyoe ureuëng krong-krong nyoe. Ha. Jadi geupeugah gobnyan, geudong di luwa, geupeugah treuk lumpoe gobnyan beuklam. Peue teuma geujaweueb lé Bisyar. Dengan air mata yang berlinang, "Alhamdulillah, Allah menerima apa yang aku kerjakan. Terima kasih, ya Allah." Geubeudôh Bisyar tanpa sandal. Geuteubiet u luwa geukheun bak ngon, "Lôn ka seb ék nyoe. Meunyoe awak kah ka neulanjutkan pekerjaan nyoe, silahkan. Aku sudah cukup di sini. Hari ini aku akan membuang semua kehidupan masa laluku, aku akan mencari kehidupan yang baru." Geubeudôh Bisyar lagée di. Kemah bak syedara-syedara. Hai sabe-sabe mumang ju na. Ha? Ha, sabe-sabe mabök. Geubeudôh geuteubiet. Nyan geuteubiet nyan, nyan mengembara. Mengembara ke mana-mana, péng geutan, sapeue tan. Man pakon sampai hana geusôk silop. Na cerita hana geusôk silop, gobnyan na pernah geujak cop silop bak ureuëng cop silop, hana péng. Ikheun that putôh silop ureuëng nyan, péng barô hana bayeue kok. Mana ada geucop lé? Na ureuëng peugah hana geusôk phon kot. Sehingga namanya Al-Hafi, manusia telanjang kaki. Geuhormati gobnyan lé Allah, ubena keulidée bak jalan nyang gobnyan jak imina. Keulidée hormat nyan. Hai toh ék jalan. Pakon bék meulabu aki gobnyan. Hai jeuet toh ék, yö keu Bisyar. Nyang keujeuet binatang nyoe óh watée geupeutundok lé Allah, meunyoe tanyoe tundok keu Allah, trok bak binatang hana akai tundok keupada geutanyoe. Kalau kamu takut kepada makhluk, maka semua makhluk akan berani kepadamu. Tanyoe geupeujeuet droe keu Allah. Geuyue usaha tanyoe beukareuna Allah. Nyan na geupeugah Umi Yub untuk mubacut. Dalam video nyan. Gleh gampông, ha, gleh daripada najih. Pakon Allah Taala hana geutakdirkan binatang itoh ék bak jalan, bék meulabu gaki Bisyar. Susah that nyan teuh bak ibadah. Treb keudeh hana itoh-toh ék unta, hana itoh ék keulidée, dudoe itoh. Bak saboh beungoh ka geurumpok ék keulidée bak jalan lé ureuëng. Teukeujot geuh ureuëng gampông. Nyan ka itoh lom goe binatang nyan, ka itoh ék goe lom. Ho Bisyar ka. Identik jalan nyang geujak-jak Bisyar nyan hana ék binatang. Adakah Bisyar telah tiada? Geukheun lé gobnyan. Dudoe na, hana treb lheueh nyan ka meugah, Bisyar ka geuwoe bak Allah. Nyan ban keuhormatan geubri lé Allah keu ureuëng peuseulamat jih. Geumulai bak jih beu. Mulai bak peuseulamat bismillahirrahmanirrahim. Hai meunyoe bak jalan tanyoe buku tapeugah lam kupiah tidoe dijak. Lam kupiah na iticak, nyan ban keuhormatan. Nyan dum teuhormat. Iticak, imeuseuleuah, jak toh ék bak ateueh ulée tanyoe. Iteubiet imeuseuleuah, ipupah, ha? Ikek beurhot ateueh pupah tu. Inuem, inuem, beukeunong geutanyoe, ha? Ka. Jadi, tanyoe bék tameulalé dengan perbuatan duniawi karena membawaki kepada lalai di dalam mengingati kematian, karena kematian itu datang secara tiba-tiba. Karena ada nyang tareumpok catatan-catatan nan bak ureuëng teumuléh-teumuléh. Igamba alam barzakh, igamba liang lahat. Tidak ada yang kau butuhkan di sini kecuali kebaikan dan amalmu. Kuburan tidak membutuhkan. Tanyoe hana tabutuhkan dalam kuburan kecuali amal dan ridha Allah. Laén na peureulée dalam kubu. Siapa pun kamu. Karena hana ureuëng nyang abadi dalam dunia ini. Dan untuk kembali ke akhirat hanya satu pintu, yaitu pintu alam barzakh. Tak ada pintu nomor dua. Gét untuk woe akhirat, liang lahat. Hana laén. Beurangkat ho, beupresiden that rot nan woe. Hana istimewa kecuali orang-orang yang telah dipilih oleh Allah. Hai na ureuëng nyang hana lôb lam kubu. Soe? Nyang kana Nabi Idris. Nabi Idris hana geuteumiyueb inong. Lheueh meuninggai udeb lom dan abadi geuh nyan. Karena keuheundak Allah. Ha, bék salah-salah nyang dikeue teundreuk. Na cit. Tetapi meunyoe makhluk nyang na dalam dunia nyoe tetap mesti melalui kuburan. Sedangkan kuburan itu yang dibutuhkan hanya amal. Taubat geutanyoe beubeutôi. Ha, leubeh-leubeh nyoe buleuen Ha, leubeh-leubeh nyoe buleuen haji. Maka perbanyakkan mengucapkan subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ha, sebanyak-banyaknya. Malam uroe raya baru tateukeubie. Ha, dengan di antara lain. Man masalah udeb tanyoe lam donya bagi, isbir ala ahwaliha. Bersabarlah terhadap kejadian duniamu. Dah hana peureulée that teukarat lé geutanyoe untuk meuninggai, hana meuninggai nyan. La mauta illa bil ajal. Bersabarlah ala ahwal, di atas kepedihan, kesempitan, tanyoe tatinggai dalam dunia. Karena hana kebahagiaan hakiki dalam dunia nyoe. Dunia nyoe sifat jih lagée nyoe. Berubah-ubah. Dan geutanyoe hana pat tapaksakan droe udeb lam dunia nyoe beuaman. Maka terima saja. Bék susah. Peulé darah tanyoe dengan kalimat la ilaha illallah. Artinya, aliri darahmu, penuhi hatimu dengan mengingat Allah, dengan menjalani apa yang diperintahkan oleh Allah. Jangan engkau biarkan hatimu dikotori oleh maksiat batiniah. Dengki, iri hati, hana seunang teuh gob, hana puas hati teuh ureuëng laén, lé geutanyoe putra ilée kai. Geutanyoe meu'eun teuh gob, asai ka bahagia gob, ka hana aman geutanyoe, asai ka sakét geutanyoe, ka meudaleh keu gob, asai ka musibah geutanyoe, ka tapeugah ka meukaôi kah ngon musibah lom. Hai mat teungku kaôi tangian. Na ureuëng ka meukaôi, "Ya Allah, Teungku neubi beuseuhat, kusingoh sehat walafiat. Meunyoe bi sehat ku, ya Allah, lazem meutulông kutupuek jih beujipo kupiah." Bi sehat nyan hai mat kaôi, bék dak tampa gob, dan kupeue ka tampa lom kaôi. Hai mat kaôi nyan. Ha, kaôi adak beutakheun lillah, hai mat maksiat nyan. Jadi lé geutanyoe bék dengki, dasar dengki, iri hati nyan, dendam karena cinta dunia. Bak meulet-let ngon asoe donya inan brok akai ureuëng. Han jeuet peugah kon. Karena Iblih pih na dimulai. Nak meukon na donya mandum ureuëng geuakai. Teukeudi hana masalah donya, hana masalah eumpeuen pruet, hana keubutuhan duniawi, baik udeb manusia. Karena Iblih ka dilakée bak Allah, Allah ka neujok. Ma pakon geujok keu Iblih, Iblih nyan ka musoh geuh. Meunyoe inoe donya barang gasoe geujok lé Allah. Nyang hana geupeutrok hajat ureuëng lawan Allah, makhluk nyang lawan Allah uroe kiamat nyan. Lagée ureuëng ka geungieng nuraka na, meunyeusal. Meunyoe ureuëng ka maté, geulakée udeb, geunak meuseudeukah. Ureuëng ka woe-woe lam kubu nyan mandum lakée woe keunoe bak thot untuk nyang meuseudeukah. Lé ureuëng nyang woe u akhirat watée ka trok keunan singoh uroe kiamat, ureuëng geulakée woe lam donya untuk berbuat amal salihah. Maka manakala mendengar mereka itu, wa absarna, maka manakala kami perdengarkan dentuman neraka dan kami perlihatkan neraka yang menyala di hadapan mereka, faqalu, berkatalah mereka itu orang-orang yang dulu bangga dengan maksiat. Peue ikheun lé ureuëng watée ka trok keudeh? Farji'na falna'mal amalan shaliha. Ya Allah, kembalikan kami ke dunia, kami ingin beribadah. Watée trok uroe kiamat baru lakée woe keunoe, taneuk jak sujud, taneuk jak tobat. Meunyoe lam kubu, ureuëng geulakée teubiet untuk geujak meuseudeukah. Pakon geulakée idin bak Allah Taala untuk geujak meuseudeukah? Karena ngon seudeukah nyan wa akum minas shalihin. Persen untuk göt bak seudeukah itu. Persen göt bak seudeukah. Karena tangieng di lam gampông. Takalon lé geutanyoe udeb ureuëng lam nanggroe lam donya nyoe. Na ureuëng seumayang hana, puasa hana, tapi meuseudeukah jeuet that. Nyang untuk bantu gob, lam ujeuen geujak. Na ureuëng meunan ku, dan ramé tangieng, teumasok na ngon-ngon nyoe. Hanjeuet ngieng ureuëng susah-susah that. Hana bak droe mutang, bèk tapakat seumayang. Berbahagialah dikau, wahai sahabat. Mantong lagak that. Biasa ureuëng brok akai, meunyoe ka beutôi-beutôi brok nyan han troh lé meuseudeukah. Teutangieng ureuëng susah nyoe, tapit mata. Teukeudi trok ureuëng mita seudeukah, ma, ilôn dak kulakée bak gob deh. Nah, na keu ulo. Nah, assalamualaikum, meuseudeukah ju. Ma, nduek ilée, saban dua deh. Nah, ilôn ka taibi sijih biu. Nah, tapajoh dua deh. Ramé ureuëng geusöm, han geubi. Han geubi keupada ureuëng laén. Nyan berarti dia sudah tidak punya hati. Meunyoe mantong roh tabri keu gob ata nyang haleue, tapi nyan hanjeuet lalée indang nyan, bèk gurur ndeuek. Ha, nyan tu bèk tapeugah, na ka deungoe. Kiban gubah gurèe nyoe. Ha, kiah na kuat deungoe, tawakaf deungoe, tagak nyang peugah. Dan bèk kayak mabeh that indang nyan. Ha, meuteuh teukeudi lé geutanyoe mantong sayang galak bak tabantu gob, nyan hana uroe nyoe na singoh teungku untuk gob. Ramé ureuëng, ramé ureuëng awai-awai geuh nyan hana göt, óh watée, tapi jeuet that geumeuseudeukah, geubantu ureuëng. Nyan meunyoe ureuëng susah hana keudroe geuh hana masalah, nyang peunteng ureuëng bèk irumpok susah ikeue geuh nyan. Nyan tangieng óh watée ka tuha-tuha geuh treuk, geuh nyan menjadi orang yang baik dalam mengakhiri masa-masa tua geuh nyan. Ha. Hai meunan ka geupeugah lam Quran, "Fa asaddaqa wa akum minas shalihin." Ya Allah, biarkan aku untuk bersedekah. Kenapa geutanyong lé Allah? Moga saja aku menjadi orang yang baik, ya Allah. Ha, meunan. Masalah phét udeb dalam dunia nyoe, itu nyang bèk susah. Sabab adak tapeususah droe, lagèe nyan cit. Dan jangan terlalu berambisi untuk mengejar duniawi, karena yang engkau dapati hanya kematian. Na ureuëng geumeulét-lét ngon udeb. Nyang meunang soe? Maté. Meutaroh-taroh udeb. Akhir daripada taruhan hanya ujong jih maté. Maka jih inoe lé geutanyoe roh na keuseumpatan. Hai meunoe donya nyoe peue tapike lé panyang-panyang that. Nyoe meunyoe dub noe hi donya bak 2020 roh nyoe gohlom 2021. 20 sa, hana tamong peugah lom. Hana aman. Tapaksa droe beuaman, hai item aman cit. Nah, sabab hana aman, ami hana aman gob, hana aman tanyoe cit. Karena donya memang ka lagée nyan. Geupeuyö-peuyö tanyoe lé Allah Taala. Lagée ureuëng yö keubayang droe. Ureuëng pasang kaca naku, bak rumoh geuh. Kaca itam. Geujingeuk u luwa deuh bayang rot dalam, geupike ureuëng. Geuplueng, padahai droe geudeuh. Ha, jadi kiban cara lé ka trok bak tingkat yö keubayang droe nyang ka abéh. Nyan hana treb bak dang-dang, abéh ôk bak dua. Susah that udeb ka. Geutanyoe dihantui oleh ketakutan. Dan dunia uroe nyoe dunia fitnah. Ka treb ka. Dunia nyoe dunia fitnah nyoe ka treb. Dan uroe nyoe ka brat. Hana sapeue ha aman teuh lé. Ha, maka jih, nyoe uroe nyoe kiban taneupeugét. Hana teudoh peugét pih lé. Na hana ka trok watée jaga droe, jaga keuluwarga. Ha, tanyoe yue jaga bak peumeurintah, di peumeurintah jih bah tajaga tanyoe ureuëng. Hana teuka ni hana tabayeue pajak tanyoe, putai ni pajoh pasam. Ha, hana cara ngku. Ye udeb lam dunia nyoe saling membutuhkan. Maka jangan ada kezaliman. Meunyoe zalim, nyan hana keumeunangan. Ha. La mauta illa bil ajal. Kalau mati belum sampai ajal, maka tak akan mati. Beurangkaban jeuet diusaha lé ureuëng beumaté, han maté. Tapi meunyoe ka trok watée maté, nyan hana payah tapike kiban cara beuudeb. Karena maté nyan na taneuk. Keluh kesah yang engkau rasakan, jalani saja. Ingat, karena Allah Taala sayang kepadamu. Allah Taala teuh sayang keu geutanyoe kan, geupeususah lam udeb nyoe. Dan beda orang, beda susahnya. Nan teungoh lé udeb lam donya nyoe kiban hi. Dubna susah tanyoe dalam dunia nyoe, dubna seunang. Geupeusadub lé Allah. Besar kebahagiaan yang kau dapatkan, maka besar pula cobaan yang Allah Taala berikan. Makin brat seunang, makin brat muphom, makin brat göt, makin brat cobaan. Tameudoa lé geutanyoe cobaan nyan beujeuet keupada keuampunan desya, beuamphon desya teuh. Beuamphon desya droe teuh, beuamphon desya mak teuh. Bék lheueh musibah tanyoe dalam dunia, susah tiada tara, teutapi ata nyan akan sia-sia. Kiban sia-sia han tateurimong. Ha, nyoe tanyoe taduek lam donya nyoe meukat nyoe. Tijarah. Kita sedang berniaga. Kita sedang mengangkat jual beli, menjalani jual beli dalam dunia nyoe. Tapeubloe nyawöng untuk tabloe syeuruga. Tamujahadah jiwa geutanyoe, talawan nafsu geutanyoe untuk mendapati syurganya Allah. Maka payah taridha dengan keputusan. Keputusan Allah Taala yang sebenarnya. Tak penting. Hana peureulée that. Cit tan peureulée kon meuthat pih, meupeureulée that. Tajak peuseuleusai udeb tanyoe dalam dunia nyoe beu aman, nyan hana payah. Tiep han seuleusai. Aman tanyoe, aman gob. Pat ilée ureuëng lam donya nyoe nyang aman mantong bak rumoh. Sehat ma, sehat yah, sakét aneuk. Sehat aneuk, sehat yah, sakét peurumoh. Sehat peurumoh, sehat aneuk, sakét ayah. Sehat mandum. Hana sehat, hana sehat keuluwarga. Sehat keuluwarga, hana sehat harta. Sehat harta, hana sehat anggota. Sehat dumpeue-dumpeue, hana sehat keuadaan. Hana cit. Nyang keu lagée nyan donya nyoe. Maka lé geutanyoe bék teukeujot watée geujok cobaan lé Allah Taala, apapun cobaan, ngat bék teukeujot nan tau, aliri darahmu dengan zikrullah. Penuhi otakmu dengan salawat. Jangan kosongkan hatimu mengingat Allah. Perbanyakkan beristighfar. Lagée ié lam kulah nyan, nyan ié lam kulah nyan meunyoe ubé nan raya kulah nyan hana payah rhot ék ticak. Umpung-umpung jih peugah dalam hana peue-peue. Teukeudi na rhot bangké manok, geugeurupoh jeuet tatiek u dalam, hana masalah. Nyang bék ié nyan beurubah. Air yang banyak tak akan bernajis dengan sebab jatuhnya benda yang dianggap najis dalam syariat. Meunan cit até tanyoe. Peunuhi até geutanyoe, beuleu dalam até tanyoe lagée le ie lam kulak. Ngon peue tapeuleu? Kon beuleu darah, beuleu meungingat Allah. Oh watée geujok barangkapeue lé Allah Taala, tanyoe han teukeujot. Han sampai bulan, han sampai pulen, han meunoe, han meudeh. Insya Allah, meunyoe tatuoh peujak, tatuoh droe teuh, tatuoh kuasai jiwa geutanyoe, mandum geutanyoe akan terlewati dengan sendirinya. Yaj'al lahu makhraja. Jalan keluar kon geutanyoe nyang cipta, tetapi jalan keluar ka lheueh geuseudia lé Allah. Pajan geukeubah jalan nyan lé Allah? Gohlom sah lahé tanyoe u donya, ata nyan ka lheueh geupeuteuntée lé Allah. Peue tapike that? Rezeki tanyoe dalam dunia nyoe, rezeki keluarga tanyoe dalam dunia nyoe, andai kata maté tanyoe ayah, maté tanyoe ureuëng agam, aneuëk peurumoh tanyoe putra jeuet keu makanan. Oh, nyan ka brat that keu teumike kah geupeugah lé Allah. Nyang kupuwoe keu mandum. Meunyan han ka teungoh huruf. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Bék mumang kah manusia. Gohlom lahé kah u donya, ka lheueh kukeubah ata nyan. Dan bék kalakée meunyoe gohlom trok watée kujok, meunyoe ka lheueh kupeuteuntée. Awai lahé blang kong lahé ureuëng. Trok geutanyoe, kana tanyoe mandum. Meun nyang teuh ata geutanyoe, tateuh geujok lé Allah, bék tapeususah droe teuh. Gohlom lahé mak tanyoe, ka lheueh geupeuteuntée lé Allah Taala, putra geupajoh lé ma tanyoe. Man pulang geutanyoe. Cuman di geutanyoe ta-usaha, tamita, bék tong até ka tapeugah lagée meunoe, berarti ka keuh meunyoe ka meunan. Keu buaih na meuji cuma saboh rumoh. Oh, na pajoh mimbar. Bék ka retak-retak tanyoe ya. Usaha payah. Man, meureumpok geubri lé Allah Taala. Ha? Qala rajulun, berkatalah seseorang bagi Saidina Ali rahimahullah, karamallahu wajhah. Na sidroe ureuëng geujak bak Saidina Ali geujak peugah, "Wahai Ali, sifati bagi kami tentang dunia." Qala, berkata Saidina Ali, "Wa ma usifa lakum minad dar." Hana peureulée tasifeuet donya nyoe bak droeneuh. Donya nyoe hana payah peugah, adak tapeugah that donya nyoe lagée nyoe. Nyang peureulée tapeugah uroe nyoe tentang akhirat. Karena hakikat dunia itu tidak ada apa-apanya. Teuma meunyoe teukeudi neutanyong bak lôn kiban keuadaan dunia, neukheun lé Saidina Ali, "Man shaha fiha ma amana." Siapa saja yang merasa selesai dengan dunia, maka dia tak akan pernah aman. Kiban makna shaha? Ureuëng nyang geuanggab droe geuh bèrèh, sehat walafiat ngon donya nyoe, nyan hana sehat ureuëng. Nyan hana aman. Keunyataan nyoe lagée nyan. Kiban nyan lagée nyan, hai meunan nyang ka tahadapi lé geutanyoe, nyang ka tajalani lagée nyan. Uroe nyoe barô, uroe nyoe paih singoh ka pileuk, uroe nyoe sehat singoh ka beutôi. Ma amana, hana aman dalam dunia nyoe. Kenapa tak aman? Karena engkau lagi dicari. DPO tanyoe. DPO tu po, DPO Malik Maut, kan Densus. Nyan Densus dak pikir dah. Kan intel negara nyang seutôt geutanyoe. Intel-intel nyan nyang seutôt lé Malik Maut. Ma soe awai rumpok. Nyang jeulaih ngon Malik Maut nyoe pasti akan meurumpok. Adakah engkau merasa aman dengan kejaran para malaikat? Adakah geutanyoe bisa aman, bisa lari daripada ketentuan Allah? Tak ada. Hana nyang bisa aman, tak ada, hana mungkin, katanya Syekh Adam Tuan. Maka lé geutanyoe taati terhadap aturan Allah yang sesuai dengan aturan yang ada. Dan Allah Taala han geupaksa tanyoe bak ata hana mampu. Han. Meunyoe bak masalah fiqah, Allah Taala hana geupaksa tanyoe mengikuti hak Allah yang sesuai dengan aturan yang ada. Jadi aturan dalam fiqah nyoe berubah-ubah karena berlakunya ijtihad. Dasar dari Al-Quran, kan tajak peujeuet-peujeuet hukum Allah. Na keuteuntuan droe. Sidroe ureuëng icu-meucu, pancuri, ireumpok lé ureuëng po harta. Adakah bisa dia mengambil sikap sendiri? Yak cok parang, yak koh jaroe pancuri? Tak boleh. Ada aturan nyang berlaku. Soe bak soe? Bak peumeurintah. Hanjeuet koh jaroe keudroe. Nyan pih óh watée berlaku watée nyan geukalon keuadaan cit lom. Kiban geukalon keuadaan, tanyoe deuk. Beutôi-beutôi deuk. Sehingga boleh memakan bangkai. Beurubah. Masalah fikah na tawar-menawar. Han ék dong bak seumayang, sakét, jeuet duek. Han ék duek, jeuet ék. Na nego, geuyue lé Allah Taala bimastata'tum. Nyang hana nego, tauhid. Nyan hana musyawarah. Kalau kamu tak mengenal Allah, maka persiapkan apa yang engkau persiapkan untuk menerima azab. Hana mungkin. Eh? Pohon zakum. Na ipeuleumah bak internet pohon zakum. Itu gambaran. Tapi zakum biet-biet ka meunan. Pohon zakum yang sebenarnya dalam neraka, cit nyan cit lam neraka itimoh. Dari ngeue neraka jih. Meuracun. Boh jih apui. Duroe dari phon bak ukeue itimoh duroe sampai trok keudéh u pucôk. Duroe jih mirah-mirah lagée beusoe. Tapi contoh na inoe beu. Ha, nyan gambaran, tapi zakum nyang sebenarnya keu, ha, pohon neraka. Ha, watée geuwasafkan ata nyan lé Rasulullah, hana sahabat nyang hana susah. Keupeue bak gaya keueumpeuen ureuëng nyang na lam nuraka? Meuracun. Tamat mantong angoh jaroe. Tapi geupaksakan untuk pajoh. Watée tapajoh, lagée tanyoe balik lintah. Lagée tanyoe tacok punani, tacok glang, taculok puréh, teusuet pruet u luwa, meubalek. Lagée ureuëng balek pruet manok. Nyan keuh meunan keujadian dikeunong bak kayée meutuwah. Nyan watée geulambong lé malaikat ateueh kayée nyan keuh. Watée geulambong ngon kayée nyan saja-saja lam nuraka. Mandum nuraka na kayée nyan geuba. Mandum pintoe na. Nyan keunan rhot. Bék ilée tapeugah geutiek teuh kayée nyan, ateueh bak rungkôm bék tamong. Ha? Ateueh bak rungkôm, ateueh bak rangkiléh, ha? Tanong jak pih. Bék ilée tapeugah bak rangkiléh ka raya-raya that duroe, mubak sirieng-rieng pih susah teuh. Nyoe na lam kawan nyoe hana iduri bak sirieng-rieng. Ka duek lom i gampông nyan. Ha? Óh lheueh nyan neupeugah lom, "Wa man sakama fiha nudima." Orang yang susah dengan dunia, yang berkeluh kesah dengan dunia, maka kamu itu akan selalu dalam menyesal. Nudima. Na habéh-habéh péh ulée deh. Kiban. Peugöt lé, reuloh lé, peugöt lé, reuloh lé. Susah dah. Ha, inti nyang meunoe, hawa teuh dalam donya nyoe beulagak. Han lagak donya nyoe. Orang yang demam dengan dunia, maka kamu itu akan kecewa. Lumpoe-lumpoe ingat geutanyoe ka tanya. Boh peue tameulumpoe, kutik lumpoe sabe-sabe. Nyang tameulumpoe dia lumpoe lom. Berarti lumpoe dia ada lumpoe. Lumpoe lam lumpoe, pajan jaga teuh. Nyang ka meuninggai, laén dah hana cara, hana jaga-jaga teuh. Ha, óh lheueh nyan lom geupeugah lé Saidina Ali, "Wa man iftakara fiha huzina." Orang yang menganggap penting dengan dunia, maka kamu itu akan gundah. Orang yang menganggap penting dunia, siapa yang membutuhkan? Kalau kamu ingin memenuhi hajatmu pada dunia, kamu pasti kecewa. Eh, kon! Cit nyoe jaroe nyang peugah kon, ngon tapeutupat. Orang yang ingin membahagiakan diri dengan benda yang na dalam dunia, huzina, kamu itu gundah selama-lamanya. Kalau ingin bahagia, buang itu semua. Kiban cara tabeuh, bék tapasoe até, bék tapasoe até, meunoe, ha? Iji donya nyoe meunoe geuyue man. Anggaplah dunia itu di tanganmu. Jangan engkau masukkan dunia itu dalam hatimu. Nyan naseuhat Saidina Ali. Jak ureuëng sidroe bak Saidina Ali tanyong, "Wahai Ali, bagaimana aku menghadapi dunia?" Geujaweueb lé Saidina Ali, "Jadikan dunia itu di tanganmu, jangan pernah engkau taruh dia di dalam hatimu." Kenapa? "Wa man ibtaqara huzina." Orang yang main hati dengan dunia, dia akan selalu kecewa sepanjang hidupnya. Jadi, donya nyoe na bak jaroe, mantong lagée engkien bak jaroe. Miet teusuet bah teusuet ya ju keudeh. Bah teusuet engkien, bék teusuet jaroe. Ék na cara geutanyoe lagée nyan? Nyan na hana nggu teugantung putra tapasoe lam até. Meunyoe awai tapasoe donya, nyan berarti hana tapasoe tanyoe. Meunyoe awai tapasoe tanyoe, nyan ilot-lot duit. Iganggu lé iblih, iganggu lé nafsu. Ipakat geutanyoe untuk mencintai dunia supaya geutanyoe ngat kecewa. Watée ka kecewa ngon dunia, brok ju akai. Ka nyang meunan? Iculok, iculok, iculok baju-baju. Ka tamaté. Dudoe gadôh, nyang kecewa. Kon lé buet paki. Trok bak tingkat ka na tangieng lé keudeh. Na tangieng keujadian dalam nanggroe uroe nyoe. Bahkan uroe nyan, uroe ata nyan uroe nyoe ka ipeuleumah-peuleumah bak media. Na ureuëng siap membunuh. Soe nyang ipoh? Adoe. Soe nyang ipoh? Ma. Soe nyang ipoh? Yah. Kenapa? Hanya karena beda bahagian di saat mengambil pusaka. Bak cok harta biuk meumaté-maté meudarah-darah. Karena kecewa dengan dunia, akhirnya dia membunuh. Persoalan dunia nyoe biasa mantong. Cuman lé geutanyoe bék tabiarkan sama sekali lewat ju meunan. Bèk tu meunoe deh. Na aneuk dara deh. Ka ipeuplueng lé aneuk muda gob, kiban tapeugöt man donya. Nyang payah tatroe murit. Nyang ka pungo. Nyang hana waras lé nyan. Ha? Lagèe peraturan lawét nyoe, kan, tadeungoe. Ha? Nyajak ngon lakoe droe, hanjeuet, RBT jeuet. Meuteuka di na peurumoh geujak ngon lakoe ngon honda, nyan hanjeuet. Hanjeuet berdekatan corona. Meunyo ék teubecak, hana masalah, hana corona. Berarti corona bak suami isteri. Ha. Peraturan-peraturan teungoh silap. Wa man istughna fiha futina, orang yang menganggap kaya, siapa saja yang menuntut kekayaan dalam dunia, maka kamu itu akan fitnah. Difitnahkan. Nyoe uroe nyoe asai kaya, laju salah ipeugah lé ureueng. Na ureueng kaya meudadak. Meunyo teungoh musém beutencing, ka jeuet lah na lagu giyoe. Ha? Ha. Ureueng-ureueng galak keu kaya meudadak, baroesa uroe nyan puta sigarut, batée landak. Oh, lé nyang kapai. Ha? Ham dah debu-debu pih. Meuseuti di na péng teuh uroe nyoe, le bak péng gob bacut, beuhaleue, nyan hareuem ikira lé ureueng. Kamu akan selalu difitnahkan. Kalau kamu mencari kekayaan dunia untuk dunia, kamu akan difitnahkan. Dihasut sagoe nyoe, dihasut sagoe jih, kiban cara tanyoe beubangkrut. Ipancuri lom geutanyoe, ipeurumoh meutuha beubagah maté tanyoe. Ha, iya aneuk pih meukaôi-kaôi. Meunyo abu ikriet, liet geuh. Nyan si beurah, tatrép ngon ayah kèe. Ha, jih-jih ipreh. Keuluwarga pih nyan ipreh, wali nyan ipreh. Kamu akan selalu ingin dihancurkan. Jadi bèk kaya-kaya that nyoe. Teukeudi meunyo ka kaya teuh na péng, bèk irumpok le péng langkeh teuh. Kiban bagi ju. Peugah pengumuman. Ha, lagèe ureueng jok BLT ju. Meunyo ka tabagi-bagi, nyatanya meugantoe lom. Beutôi-beutôi geugantoe lé Allah. Lagèe ureueng donor darah, gohlom na ureueng donor darah abéh darah lam tuboh. Meunyo geutanyoe ingin meugantoe deungon putra nyang na bak geutanyoe, donorlah. Na harta, donor harta. Na teunaga, donor teunaga geutanyoe. Watèe tadonor, iteubiet rôh. Tanyoe tatem bantu gob, rôh tanyoe iteubiet. Watèe iteubiet rôh, sehat. Watèe sehat, nyan sama dengan kon keu gob tok manfaat, keu keudroe teuh nyan. Ureueng donor darah, watèe meugantoe darah, meugantoe darah laén, nyan sel darah nyang barô nyan akan dipeuubat tuboh tanyoe nyang hana bèrèh. Meunan cit harta, geuyue bagi-bagi. Bék lé geutanyoe tajak anggab deungon dunia nyoe beutôi-beutôi kaya. Geukheun lé Saidina Ali teurakhir, "Fi halali hisabun." Nan doh donya. Harta donya nan doh, pakon donya nyoe selalu dalam fitnah. Kekayaan duniawi selalu dalam fitnah, artinya dalam cobaan. Geujaweueb lé ureuëng tanyong bak Saidina Ali, "Pakon teuma?" "Fi halali hisabun." Hartamu yang halal akan dihisab pada hari kiamat. Nyang ka na ituléh-tuléh bak FB kah? Na ituléh nyang uroe nyoe ka ipeugét keu kata-kata, ya, lé ureuëng nyang tem-tem tumuléh, supaya ngat jeuet keu naseuhat keupada ureuëng laén. Nyan manfaat. Status nyang na manfaat. Walaupun di awak peugah status nyan taicok gob. Cuman na faedah bagi ureuëng nyang cok. Fi halali hisabun. Kalau harta itu halal, kamu akan dihisab. Wa fi haramiha iqabun. Kalau harta yang kamu dapat haram, maka persiapkan dirimu untuk disiksa pada hari kiamat. Yang selamat nyang teuh infak. Wa manittafaqa. Nyan nyang salamatun. Apa yang telah engkau infak untuk agama Allah, itulah yang selamat bagimu dunia dan akhirat. Nyang hana geutanyong lé Allah Taala nyang ka tameuseudeukah. Bubék lé bak geutanyoe. Ata haleue takubah sajan. Icok lé ureuëng, ipeugét piasan, nyan tanggong jaweueb tanyoe. Nyang peubuet desya gob, nyang tanggong jaweueb tanyoe, ata tanyoe. Tanyoe na takubah pusaka. Maté teuh, icok pusaka nyan lé aneuk. Meuipeugét nyang kon-kon ngon harta pusaka nyan, nyan tanggong jaweueb tanyoe. Idéh lam kubu geutanyoe, kupeue ka kubah ata nyan, pakon han kapabéh. Padahai nyan ata haleue. Meunyoe hareuem bak tacok, donya akhirat keunong siksa bak Allah. Maka dunia untuk dunia tidak ada faedah. Yang bermanfaat nyang teuh dunia yang berfaedah untuk akhirat. Wa an Saidina Utsman radhiyallahu an, daripada Saidina Utsman radhiyallahu an, "Hammud dunya zulmatun fi qalbi." Gundah terhadap dunia akan terjadi kegelapan dalam hatimu. Wa hammu akhirah nurun fil qalbi. Gundahmu untuk akhirat akan terbitlah cahaya benderang dalam hatimu. Tanyoe susah keu donya, nyan kalab jiwa teuh. Nyan sombong. Tanyoe keudroe tapeugah hana nyoe, hana jih, hana nyoe, hana jih. Nyang na, nyang deuh bak geutanyoe beuna. Nyan até hana haleue hareuem jeuet. Ka tali. Kegelapan dalam jiwamu. Terlalu susah untuk dunia akan membawa malapetaka dalam hatimu. Dan kalau kamu susah untuk akhirat, berarti cahaya penyelamat akan hadir bersama hidupmu. Wa qala Umar radhiyallahu an, "Izzud dunya bil mal." Kemegahan dunia dengan sebab harta. "Wa izzul akhirah bisalihil a'mal." Dan kemegahan kemuliaan akhirat dengan banyak amal yang soleh. Inoe lam donya barô gagah, beu le péng. Meunyoe le péng, nyan barang ka tho meusyara ngon lé. Tapi meunyoe hana péng, syara mat dipeugah göt. Hai undang. Ipeukawen aneuk, ka dudoe ipeugah. Ka yue baju bu, yue meugun. Ha, nyan meunyoe gasien teuh. Meunyoe kaya, ampreh jamai. Ha, meunyoe teukeudi tanyoe gagah udeb ngon le péng, ha. Bak turun mengundang itu di nan. Ha, itu paham dulu ni. Ha, pinjam nama. Karena lu orang kaya. Jadi, hana, meunyoe teukeudi inoe donya nyoe meunan. Tho nyang le péng, nyang keu nyan bot. Nyan na péng nyang mikira that, ya. Ha, jadi bos bak péng. Nyan sai ka ikheun bos. Ha? Kiban bos, peue ié ka jieb. Ha. Ya awak nyoe tiga bos, ida nyoe saboh kih. Hana masalah, yang penting bos. Ha, ha? Nyan kebiasaan dunia. Wa izzul akhirah, uroe akhirat teungoh ka meunan. Wa izzul akhirah bisalihil amal. Mulia tidak dirimu pada hari kiamat tergantung pada amal kebaikan. Wallahu a'lam.